हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. आय एम मुकुंदा माळी. आजच्या व्हिडिओमध्ये आपण इयत्ता 8वीच्या टेक्स्टबुकमधील लेसन नंबर 2.1 ट्राय अगेन या पोएमचे वॉर्मिंग अप, चिटचॅट व मार्जिन क्वेश्चन्स अभ्यासणार आहोत. त्यासाठी मित्रांनो हा व्हिडिओ शेवटपर्यंत नक्कीच बघा. तत्पूर्वी मित्रांनो, तुम्ही आपल्या चॅनलवर नवीन असाल तर कृपया चॅनलला सबस्क्राईब करून घ्या. बाजूच्या बेल आयकॉनला क्लिक करा, त्यामुळे येणाऱ्या नवीन व्हिडिओचे नोटिफिकेशन सगळ्यात आधी तुम्हाला मिळून जाईल. वॉर्मिंग अप, चिटचॅट. क्वेश्चन नंबर 1. व्हॉट डू यू लाईक, पोएम्स ऑर स्टोरीज? तुम्हाला कविता आवडतात की गोष्टी? आन्सर: आय लाईक बोथ पोएम्स अँड स्टोरीज. क्वेश्चन नंबर 2. व्हॉट काइंड ऑफ पोएम्स डू यू एन्जॉय द मोस्ट? कोणत्या प्रकारच्या कविता तुम्हाला सर्वात जास्त आनंद देतात? आन्सर: आय एन्जॉय लिरिकल अँड डिडेक्टिक पोएम्स मोस्ट. क्वेश्चन नंबर 3. डू यू थिंक पोएम्स कॅन इन्स्पायर अस? कविता आपल्याला प्रेरणा देतात असे तुम्हाला वाटते का? आन्सर: यस, शुअर, आय डू थिंक दॅट पोएम्स इन्स्पायर अस. क्वेश्चन नंबर 4. डू यू रिमेंबर एनी सच इन्स्पायरिंग पोएम? तुम्हाला अशी एखादी प्रेरणा देणारी कविता आठवते का? आन्सर: यस, आय रिमेंबर द इन्स्पायरिंग पोएम वी शॅल ओव्हरकम. क्वेश्चन नंबर 5. वेन डू यू लर्न अँड लिसन टू इट? तुम्ही ती कविता केव्हा शिकलात किंवा ऐकली? आन्सर: आय लर्नड इट वेन आय वॉज इन स्टँडर्ड 7. क्वेश्चन नंबर 6. व्हॉट मेसेज डू यू गेट फ्रॉम इट? त्या कवितेतून तुम्हाला कोणता संदेश मिळतो? आन्सर: द मेसेज वी गेट फ्रॉम दिस पोएम इज दॅट इफ वी हॅव फेथ इन अवर स्लेव्स वी शॅल ब्रेक थ्रू ऑल द हर्डल्स अँड मेक अस फ्री अँड लिव्ह इन पीस. क्वेश्चन नंबर 1A. फॉर्म ग्रुप्स ऑफ 6 each. Everyone from the group should share an experience or a situation where at first he or she experienced failure but after continuous efforts achieved success. मित्रांनो, या प्रश्नामध्ये 6 विद्यार्थ्यांचा आपल्याला ग्रुप करायचा आहे व आपण प्रत्येकाने आपला एक अनुभव या ठिकाणी शेअर करायचा आहे की सुरुवातीला आपल्याला अपयश मिळाले व नंतर केलेल्या अनेक सातत्यपूर्ण प्रयत्नांनी आपल्याला यश कशा प्रकारे मिळालं, अशा प्रकारचा आपला वैयक्तिक अनुभव प्रत्येकाने शेअर करायचा आहे. मित्रांनो, या प्रश्नामध्ये तुम्ही स्वतः डिस्कस करायचं आहे. क्वेश्चन नंबर 1B. डिसाइड विच एक्सपिरियन्स शेअर्ड इन द ग्रुप इज द रिमार्केबल. फिल द फ्लो चार्ट विथ द स्टेप्स टेकन फॉर सक्सेस. यश मिळवण्यासाठी केलेली जी कृती आहे ती आपल्याला या ठिकाणी या तक्त्यामध्ये पूर्ण करायची आहे. आन्सर: ट्राय, फेल्युअर, वर्क हार्ड, सेव्हरल अटेम्प्ट्स विथ पॅशन्स, सक्सेस. क्वेश्चन नंबर 2. सी द इमेजेस, rearrange and write the proper line numbers for each from those given below. 1. A spider began to climb a wall. 2. It slipped and fell down. 3. The spider climbed again a little higher. 4. It fell down again the second time. 5. 8. It did not give up and climbed higher and higher. 6. Finally it reached the top. Moral: if you don't succeed at first, try again and again till you succeed. Margin questions. Question number 1. What should you do when you fail at first? तुम्ही काय कराल जर तुम्ही पहिल्यांदा अपयशी झालात? आन्सर: when I fail at first, I shall try again. Question number 2. When do we generally feel ashamed? आपण सामान्यपणे केव्हा शर्मिंदे होत असतो? आन्सर: we generally feel ashamed when we fail to achieve success in the work we have undertaken. We also sometimes feel ashamed when we think that people will laugh at us for our failure. Question number 3. What rules must be always kept in mind
कोणते नियम आपण कायम लक्षात ठेवले पाहिजे? आन्सर, when other people can get success with their passions, you also can do it likewise, but don't forget to try again and again till you succeed. These are the rules that must be kept in mind. मित्रांनो, अशा प्रकारे आपल्याला ट्राय अगेन या पोएमचे वॉर्मिंग अप, चिटचॅट व मार्जिन क्वेश्चन पूर्ण करता येईल. इंग्लिश वर्कशॉप क्वेश्चन नंबर 1. द फॉलोइंग anagrams contain words or phrases from the poem. Guess and write what they are. पुढील ॲनाग्राम मध्ये या कवितेतील काही शब्दांचा किंवा शब्दसमूहांचा समावेश आहे. ते ॲनाग्राम्स कोणते ते लिहा. मित्रांनो, अगोदर आपण ॲनाग्राम म्हणजे काय ते बघूया. ॲनाग्राम म्हणजे एखाद्या शब्दातील किंवा शब्दसमूहातील अक्षरांचा क्रम बदलून तयार केलेला नवीन शब्द म्हणजे ॲनाग्राम होय. आन्सर 1 ट्राय अगेन, 2 करेज, 3 स्ट्राइव, 4 रिवॉर्ड, 5 पेशन्स, 6 परसिवियर. क्वेश्चन नंबर 2. Pick out lines that convey the following from the poem. A. If you keep trying without a doubt, you shall win. Answer. For if you will persevere, you will conquer, never fear. B. It is not shameful to struggle hard. Answer. If we strive, 'tis no disgrace. C. When others can do the work, so can you, if you keep trying patiently. Answer. All that other folk can do, why with patience may not you? D. When you fail in your first attempt, make another one. Answer. At first you don't succeed, try again. Question number 3. Find from the poem the antonymous opposite words from the following. 1. Succeed, fail. 2nd, punishment, reward. 3rd, courage, fear. 4th, stop or quit, persevere or try. 5th, loss, win, conquer. Question number 4. Answer in your own words. A. What lesson should be kept always in mind? मनात नेहमी कोणता बोध लक्षात ठेवावा? Answer. If at first you don't succeed, you should try again to get success. This lesson should be always kept in mind. B. What should someone who loses a race do? एखादा शर्यतीत पराभूत झाला तर त्याने काय करावे? Answer. If someone loses a race, he should not feel ashamed of his failure. He has failed to win even though he has tried hard. In that case, he should try again and win the race someday. C. What quality is important when you are struggle for success? कोणते वैशिष्ट्य महत्त्वाचे आहे जेव्हा तुम्ही यशस्वी होण्यासाठी प्रयत्नशील असतात? Answer. Patience is most important quality when you are struggle for success. D. When can success have a greater value? When you get it easily or with difficulty. Answer. When you get success with difficulty, that has a great value. Question number 5. Read the poem and fill in the web choosing points from it. कवितेतील मुद्दे निवडून पुढील वेब डायग्राम पूर्ण करा. Answer. What leads to success? Try again, perseverance,
striving, patience, courage. Question number 6. Most lines from the poem can serve as a truth or a proverb. Pick out 3 or 4 such lines. या कवितेतील काही ओळी सत्यवचन किंवा म्हण म्हणून उपयोगी पडतात. अशा 3 ते 4 ओळी लिहा. फर्स्ट लाइन, इफ at first you don't succeed, try again. Second line, if you persevere with courage, you will conquer. Third line, though after striving you do not win, it is no disgrace. Fourth line, time will bring you your reward, so be patient. Appreciation of poem. The title of the poem is Try Again. The poem is written by the poet W.E. Higson. The poem has 6 stanzas. Each stanza has 4 lines. The lines that rhyme in each stanza are: first stanza 4 lines, second stanza 3 lines, third stanza 4 lines, fourth stanza 3 lines, fifth stanza 4 lines, sixth stanza 3 lines. Try again is repeated expression in the poem. The advice in the poem is try again and again till you succeed finally. I like the line, time will bring you your reward, try again. I hope friends, तुम्हाला व्हिडिओ नक्कीच आवडला असेल. व्हिडिओ आवडला असेल तर व्हिडिओला लाईक करा. जास्तीत जास्त विद्यार्थ्यांपर्यंत या व्हिडिओला शेअर करा. थँक्स फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स.